Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Bapak Ibu kaum muslimin muslimat jamaah pengawasan Ahad Enjang keluarga besar Muhammadiyah cabang Kemalang ingkang satuhu kinurmatan bagya mulya, sesarengan kita mboten kendat-kendat anggen kita ngambali ngaturaken agung panuwun inggih kanthi muji syukur wonten ngersa panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Liripun kanugrahan ingkang kaparingaken dumateng kita sedaya arupi punapa kemawon jalari kula lan panjenengan sami saged nindakaken jejibahan. Sae jejibahan menika dumateng sanak kadang, jejibahan dumateng tangga tepalih, jejibahan dumateng institusi lan sakpitratipun, utawi ringkesipun jejibahan dumateng sesaminipun ngagesang, ugi jejibahan ingkang ageng inggih menika jejibahan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila sumangga peparingipun Allah menika kita syukuri ikrarun bilisan kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat sarta salam mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita tepa palupi kita Kanjeng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sak garwa sak putra para sahabat-sahabatipun, penderek-penderekipun lan lumeberipun dumateng kula lan panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh sedaya, dinten menika kleres tanggal 13 nomor 11 tanggal 11 Agustus tahun 2021 ugi menika mlebeti pertengahan wulan Muharram 1400 Hijriah utawi tanggal pertengahan Suro tahun 1900 pinten Bu nek tahun Jawa niki tahunnya pinten? Nek miladiyah atau Masehi tahun 2022. Nek Hijriah tahun 1444. Nek tahun Jawa mengemang tuwini tanggalan 1956. Kula nglajengaken matur nalika wonten Kendal Sari mbok bilih nggih asal usulipun penanggalan Hijriah. Niku nalika Sultan Agung Hanyokrokusumo nggih ta berusaha menggabungkan penanggalan Jawa dengan penanggalan Hijriah, terus tanggalannya Jawa Islam. Dimulai tahun 1555 dinane Jumuah Paing tanggal 1 Suro untuk menghormati penanggalan Jawa arepa sasine nganggo sasi Hijriah yang disesuaikan dengan kultur masyarakat kita. Sebab Hijriah kalih tanggal Jawa Islam niku benten gitu. Nek Hijriah cetha Muharram, Syafar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani,
Jumadil Ula, Jumadil Tsaniyah, terus Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, terakhir Dzulhijjah. Ini penanggalan Jawa Islam, Suro, Sapar, Mulut, Bakdo Mulut, Madilawal, Madilakir, Rejab, Ruwah, Poso, Sawal, Dzulqa'idah, besar. Nah, nek cara Hijriah niki sasi Muharram, nek cara Jawa Islam niki sasi Suro. Dijenengke sasi Suro salah satu alasannya sebab pada bulan Muharram itu ada tanggal yang pada saat itu banyak peristiwa-peristiwa hebat bagi umat Islam atau bagi umatnya Allah Subhanahu wa taala, bagi para nabi. Yaitu tanggal pinten Bu? 10 Muharram. Tanggal 10 niku cara bahasa Arabe Asyura. Dadi nek wis disebut Asyura niku jane artine 10. Mulai tanggal 10 Suro niku jadi dadi double gitu. Tetapi Suro itu sebagai penanggalan Jawa Islam. KCE kalau penanggalan Hijriah gitu, KCE kalau penanggalan Hijriah niku 512. Jadi tanggal tahun Hijriah 1444, tahunnya Jawa piro ditambah 500 pinten wau? 512. Ya, niku Jawa Islam niku sadurunge Sultan Agung Hanyarakakusumo penanggalan Jawa niku mboten nganggo perhitungan bulan, tetapi juga lunar, syamsiah, pakai perhitungan matahari. Gandeng pakai perhitungan matahari, setahun menurut penanggalan Jawa dulu Saka, menurut penanggalan miladiah, menurut penanggalan Masehi, setahun niku enten pinten dinten, Bu? 300 5 napa 6? 325,025 atau sekian. Engko saben petang tahun genep sedina. Mula nek saben petang tahun niku Februari umure dadi 29. Nah, penanggalan Jawa niku siklusnya 8 tahun. Mulai wong Jawa ada istilah windu. Nek 8 ping 8 niku 24 niku ada istilah tumbuk. Ngoten nggih? Nggih. Sebab Jawa niku tidak hanya mengenal tanggal tapi juga mengenal pasaran. Pasaran niku sik dhewe napa, Bu? Sik dhewe pon apa wage apa kliwon apa legi apa paing? Pon. Kula tak manut mawon gitu. Pon, wage, kliwon, legi, paing, itu penanggalan Jawa. Ternyata itu sangat bermanfaat untuk niteni hari, dino dan sebagainya. Nah, gandeng penanggalan Jawa seperti itu. Penanggalan Jawa niku saben 120 tahun maju sedino. Saben pinten Bu? 120 tahun maju sedino. Pertama kali dibuat dirumuskan tanggal 1 Suro tahun Alif niku Jumah Legi, mula jenenge Aahgi. 120 tahun kemudian maju sedina. Tanggal 1 Suro tahun Alif dinane Kemis Kliwon, mula jenenge Amiswon. 120 tahun kemudian tanggal 1 Suro tahun Alif niku tibane Rebo Wage, mula dijenengke Aboge. 120 tahun kemudian tanggal 1 Suro tahun Alif jatuh pada hari Selasa Pon, mula terus dijenengke Asopon sampai sekarang. Nanti bahwa Ede menangi pora itu maju lagi 1 hari, jadi ora Asopon meneh. Napa Bu berarti? Sadurunge Selasa Pon niku napa? Paing. Sok taune wis ganti Anenhing. Sing nganggo aboge telat 2 dina 3 dina mungkin kira. Nah, intinipun tahun baru
Muharram tahun baru Hijriah 1444 menika keleres bulan Agustus kita bangsa Indonesia mengeti kamardikanipun negara ingkang kita tresnani menika. Awit nalika tanggal 17 Agustus 1900 gangsal ten Jalan Pegangsaan Timur nomor 56 diwacake naskah proklamasi. Sinten ingkang maosaken, Bu? Nggih, sing maoske sing tugas ten mriku zaman semonten. Pak Soekarno atas nama bangsa Indonesia. Nah, perjuangan para pahlawan yang mendahului kita ini luar biasa untuk mendapatkan kemerdekaan. Sebab dijajah Belanda, dijajah Londo, menurut perhitungan yang umum niku 350 tahun, 350 tahun. Awalnya tidak merasa ini sebagai penjajahan, rumangsa ini yang biasa. Ini yang jelas mereka tuh datang ke negara kita, datang ke Nusantara ini mengambil sebanyak-banyaknya kekayaan, dikeruk kekayaan, kemudian dibawa pulang ke sana, dan kita ditindas selama-lamanya ketika mereka di sini. Mula terus senten perlawanan, terus suwe-suwe do sadar nek ngene iki terus apa awake dhewe iki gek duwe omah nyang kene. Jenengan bayangke jenengan duwe omah di ten kampung mriki, ten kampung ana rombongan wong mara mriku, nggih to? Rombongan wong mriku Tegal-tegal Pakarangan tetanene dijaluk hasile. Jenengan kon nyambut gawe kur dibayar sewenang-wenang, tetanenan hasile tanduran dipek dheweke. Jenengan diperintah-perintah tidak boleh menguasai. Penjajahan menika ngados ngaten menika. Pintere mereka menggunakan politik adu domba yang biasa disebut divide et impera. Dadi didu kombo supaya nek ora rukun, sebab nek ora rukun iku ora nyawiji, nek nglawan mesti gampang kalahe. Suwe-suwe niku ndo sadar. Awit nek nyatane nek peperangan dhewe-dhewe niku tulas malah dinggo babalan karo Belanda. Awit tahun 1600 sekian Sultan Ageng Tirtayasa ten Banten niku juga melawan VOC. VOC niku singkatane napa VOC, Bu? Angel wong Londo kok Bu, aku ya ora iso. Ya, bagus sekolah iki mesti. Nah, ketika melawan nggih, rakyatnya mendukung kekuasaan luar biasa Sultan Ageng Tirtayasa itu. Di tengah perjalanannya karena sibuk mengurusi urusan luar kerajaan, dalam kerajaan diserahkan ke Sultan Haji saat itu. Kalau kon menguasai untuk urusan dalam negeri. Nah, kesempatan ini digunakan untuk VOC untuk adu domba. Akhirnya yang tadi diangkat oleh Sultan Ageng Tirtayasa niku kalih VOC dimanjakan, diberikan fasilitas, tetapi kemudian diajak perjanjian yang merugikan. Akhirnya wong loro ini, dua kelompok ini jadi padu. Ketika padu, VOC datang membantu Sultan Haji. Akhirnya Sultan Ageng Tirtayasa tahun 1892 itu terbunuh karena ditipu oleh Belanda. Begitu terus perjuangan ngantek zaman Untung Suropati. Untung Suropati niku mae pundi, Bu? Gur Surawana ngalor sithik iki. Untung Suropati niku nggih, itu juga melawan Belanda. Melawan VOC, tetapi tetap juga kalah karena hanya kecil lokal, kecil skupnya. Dia ditipu kemudian ditangkap. Tahun 1820 tekani 1830 terjadi perang Jawa berikutnya. Jenenge perang napa, Bu? 1825 sampai 1830. Perang napa niku? Kok gur jelit banget yo. Gur 5 menit. 1825 sampai 1830. Niku tahun sanes jam gitu. 1825 sampai 1830 itu perang Diponegoro.
juga berjuang melawan VOC, melawan penjajah. Tetapi akhirnya meskipun 5 tahun perjuangan itu, Belanda Eropa yang meninggal itu ada 15 ribuan, tetapi Pangeran Diponegoro kelangan 200.000 prajurit. Bayangke peperangan yang luar biasa selama 5 tahun. Akhirnya Pangeran Diponegoro juga dibujuk, ditipu, kemudian dibuang. Habis itu perjuangan kita semakin berat karena sudah dipecah-pecah. Dipecah, sing siji dibela, sing siji dijatuhkan. Enggak pernah akur, enggak pernah rukun. Sampai akhirnya kemudian Mataram itu pecah. Mataram pecah dibagi 2 dengan perjanjian namanya Perjanjian Giyanti. Sing kono dadi Kesultanan Yogyakarta, sing kene dadi Kasunanan Surakarta. Nek ben nyawiji lho, Bu. Yogyakarta dipimpin sultan, sing Surakarta dipimpin Kasunanan. Nah, nek ten Yogyakarta niku nek nganggo blangkon bendole gede, nek ten Surakarta bendole trepes. Apa nek gede gitu selamanya kudu cilik gitu. Nah, dibagi 2. Klaten niku masuknya Surakarta Hadiningrat. Kali Opak Prambanan mriko mlebune Ngayogyakarta. Nggih. Nah, semua terpecah belah seperti itu sampai kemudian tahun 1912. Ini kelas dari perjuangan dulu nggih, mau ngarep merdeka awake dhewe merdeka. 1912 niku mulai bermunculan. Ada Budi Utomo, Suwardi Suryaningrat, Dewesdeker dan sebagainya, nggih toh? Dr. Budi Sutomo. Kemudian ada lagi muncul saat itu adalah tahun 1912, tepatnya tanggal 18 November tahun 1912 niku berdiri napa, Bu? 18 November 1912 berdiri apa? Tadi kan berdiri Budi Utomo oleh Dr. Sutomo, kemudian Dewesdeker, Suwardi Suryaningrat dan temannya itu mendirikan lagi. Lah niki tahun tanggal 18 November 1912 berdiri sebuah organisasi sosial yang bergerak di bidang pendidikan yang luar biasa di Yogyakarta. Napa jenenge? Muhammadiyah. Didirikan oleh Kiai Haji Ahmad Dahlan 18 November 1912. Kemudian memantik semangat para pribumi untuk melawan penjajah, untuk melawan kesewenang-wenangan. Kemudian tahun 1926 Kiai Haji Hasyim Asy'ari mendirikan Nahdlatul Ulama. Baru tahun 1928 tanggal 28 Oktober bar Kongres Pemuda kabeh do disadarke. Oh nek awake dhewe kudu nyawiji, harus berbangsa satu, bangsa Indonesia. Berbahasa satu, bahasa Indonesia. Yang ketiga apa, Bu? Lali nggih. Sumpah Pemuda itu menyatukan semua unsur elemen di Indonesia. Akhirnya semangat berjuang nganti tahun 1942 niku Belanda menyerah kepada Jepang. 1942 nggih. Nah, Jepang jajah genti Indonesia. Kemudian tahun 1945 tepatnya tanggal 6 Agustus itu Nagasaki dibom oleh pasukan sekutu yang meninggal lebih dari 70.000 orang. Tanggal 9 Agustus Hiroshima dibom genti pakai bom nuklir, bom yang luar biasa karena begitu niku dibom satu kota habis, lebih dari 120 orang meninggal dunia. Jepang tele-tele kapok. Kemudian Kaisar Hirohito mengumumkan penyerahan kepada pasukan sekutu. Terus Sultan Syahrir dan teman-temannya golongan muda ngoyak-oyak karo Pak Karno dan teman-teman, Pak niki gandeng Jepang niku wis menyerah. Londo ya sudah pergi. Ayo cepet-cepet diproklamasikan men awake dhewe ndang merdeka.
Akhirnya lewat situasi yang dramatis baru tanggal 17 Agustus 45 kemudian diproklamirkan kemerdekaan Republik Indonesia. Proklamasi kami bangsa Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaannya. Hal-hal mengenai pemindahan kekuasaan dan lainnya akan dilaksanakan dengan cara seksama dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta 17 Agustus 1945 atas nama bangsa Indonesia Soekarno-Hatta. Jadi tanggalan ini ku 17 Agustus tahun 05. Niku tahu pakai tahun Jepang saat itu. Neng maksudnya yang kita sama dengan tahun kita 1945. Kemudian merdeka. Nah, niku nek diceritake barang kemerdekaan itu tasih dawa banget gitu. Mungkin engko ya jam-jam 1 lah sing rampung. Nah, urutane niku awake dhewe niki mengisi kemerdekaan. Karena tujuan negara ini dibangun adalah untuk mencerdaskan kehidupan bangsa. Nah, penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan. Nah, niku pembukaan Undang-Undang Dasar 45 gitu. Nah, mencerdaskan kehidupan bangsa, alhamdulillah Persyarikatan Muhammadiyah itu berupaya mengusung Islam berkemajuan itu untuk mencerdaskan kehidupan bangsa supaya bangsa Indonesia ini berislam dengan cerdas, berislam dengan maju, ya, tidak terjerumus perkara-perkara yang justru menyebabkan jumud, menyebabkan tidak majunya umat Islam, menyebabkan ketertinggalan. Nah, salah satu misinya Muhammadiyah memiliki niku dengan memajukan umat Islam ini agar berkemajuan. Nah, para rawuh ingkang satu kinurmatan, kaitanipun kalian menika niki kebetulan dalam beberapa hari terakhir niki media diramekan rodok gayeng masalah pesulap merah. Nggih napa mboten? Nggih. Nek ibu-ibu pesulap merah ki apa meneh ngoten iki. Nah. Kula badhe matur sekedhik masalah menika. Supaya kita ini tidak ikut terjerumus dalam perkara-perkara kesyirikan, bahkan bisa kekafiran. Allah menyampaikan dalam surah Al-An'am ayat 59, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa, dan pada sisi Allah kunci-kunci semua yang gaib tidak ada yang mengetahuinya kecuali Dia sendiri, illa huwa, la ya'lamuha illa huwa. Jadi kunci gaib itu di sisi Allah. Enggak ada yang tahu kecuali Allah dan pihak yang diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua dalam surat An-Naml ayat 65. Qul la ya'lam man fis samawati wal ardil ghaiba illallah. Cetha banget ayatnya nggih. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah. Katakanlah, tidak ada seorang pun di langit dan di bumi yang mengetahui perkara yang gaib kecuali Allah. Jadi kalau ada orang atau pihak yang mengatakan ngerti sesuatu yang belum terjadi, tahu sesuatu yang belum terjadi persis seperti yang dia bayangkan, tanpa didasari kebiasaan ilmu pengetahuan dan hukum sebab akibat, awake dhewe tidak boleh percaya. Tapi kalau didahului hukum sebab akibat niku namanya sudah sunatullah rumus. Nek dijiwit lara,
nek diculek Brebes, nggih to. Nek di bedil jundil. Ora. Nggih. Kalau kepala itu dipenggal mati. Jadi bukan berarti ketika orang itu ditusuk atau ditembak, nggih. Terus dia berpikir, nanti jam 10:30 kamu akan berteriak. Tetapi karena ada sebabnya dia berteriak, buh digetak utawa karena dia dipukul dari belakang, merasa sakit. Nah, itu sebab akibat sunatullah, gitu. Nah, di luar yang sunatullah itu kalau orang menyatakan tahu hal-hal yang gaib, perkara-perkara yang belum terjadi, maka itu kita tidak boleh percaya. Lah wong sing rumangsa ngerti sadurunge barang kuwi kelakon. Ngerti sadurunge winarah niku pripun Pak artosipun, Pak? Nek ngerti sadurunge winarah niku bisa. Winarah niku kan bahasa Jawa. Artinya warah etuk seselan in winarah. Jadi ngerti sadurunge diajari. Lah kok ngerti sadurunge diajari? Belajar dhewe gitu. Rasa nunggu diajari enggak perlu sudah dikandani, tadi ngerti sadurunge winarah itu bisa. Tapi toh ngerti sadurunge winarah kok ngerti patine wong. Ya. Kowe esuk matine dina Rebo Paing, kaya yang cerak perapatan. Bohong, gitu. Karena tidak ada yang tahu yang gaib itu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah itu daun yang jatuh sekecil apapun di tengah hutan yang lebat, itu Allah mengetahui. Gur godhong lho Bu, godhong tumibasa kon dhuwur. Terus jarak antara titibane godhong karo nggone lemah tiba kuwi mau, jarake berapa? Kecepatane tiba kepiye? Ngleyangi temeng sang pora, itu tidak lepas dari pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Karena semua ini yang menciptakan Allah. Yang menciptakan itu namanya Khalik, yang diciptakan namanya makhluk. Nah, orang-orang atau pihak yang menyatakan tahu sebelum sesuatu terjadi dengan keyakinannya, dengan bantuan jin, bantuan setan dan sebagainya, ini biasa disebut, ada yang menyebutnya sebagai paranormal, ada yang menyebut sebagai orang yang punya kekuatan supranatural, ada yang menyebutnya sebagai dukun, ada yang menyebutnya sebagai ahli spiritual. Hadis menyebutnya sebagai kahin. Kahin itu dukun atau al-araf, peramal. Nah, terhadap seperti itu setidaknya ada 4 hukum. Nah, 1, mendatangi dengan keyakinan, datangi tukang ramal, dukun dan sebagainya dengan keyakinan dheweke kuwi mau ngerti. Dheweke ngerti dengan sendirinya. Dukun kuwi ampuh ngerti apa-apa. Mergo dheweke duwe kekuatan ngene. Nggih. Itu yang datang ke situ meyakini bahwa dukun itu punya kekuatan dan mengetahui, itu bisa sampai dihukumi kafir. Tetapi, gitu. Tetapi kalau dia datang ke situ, ya, terus menanyakan sesuatu, ya meyakini kebenaran sing dikujahke dukun kuwi mau. Tetapi diiringi keyakinan iku ora kekuatane dhewe ning eneng bantuan liya. Mbuh saka jin, mbuh saka malaikat, nggih. Niku tidak sampai pada kafir. Tapi tetap saja tidak boleh. Nomor 1 nggih. Yang kedua, man atarafan fasalahu an syai'in lam yuqbal lahu sholatan arba'ina lailatan. Barang siapa mendatangi tukang ramal, maka sholatnya selama 40 hari tidak diterima.
Sholatnya 40 hari tidak terima. Apabila datang ke tukang ramal menanyakan sesuatu. Mbah, nasib kula niku pripun, Mbah? Ngaten-ngaten mbok niki pripun carane, Mbah? Kula niku lara ngene-ngene nggih. Anu wae. Penyakitmu kuwi tak pindahe nyanggon kambil. Tak pindahe nyanggon cempe. Nah. Jenengan percaya mboten niku? Nggih. Tetapi ada seperti itu kan? Nah, itu adalah kebohongan. Kalau pesulap merah sudah dibongkar triknya. Dadi nek penyakit dipindah nyanggon kambil, dipindah nyanggon degan, dipindah nyanggon kelapa, nggih. Itu ternyata degane kambile nggawa dhewe. Nek langsung dikeki nyoko kek pindah sini enggak mungkin bisa. Sebab gen tutupe niku lho apa Bu gagange niku jenenge apa? Kambil niku ta, gagange niku nggih. Niku dicuplak sik, dicuplak terus dibolongi cilik. Terus dileboni apa yang dikehendaki, mau kasih silet, mau kasih paku, mau kasih uang, mau kasih jarum, lebokke ten mriku nggih ta. Terus ditutup melih dilim. Wis ketok utuh. Nek sing nggawa wong meyakinkan ora bakal maido. Terus dibladok, sing dibladok mesti dudu nggon sing eneng gagang niku. Sing dibladok mengke pucuke. Seolah-olah terjadi sesuatu karo maca mantra-mantra karo dan sebagainya gitu. Kemudian dibladok dibongkar. Lho lah iki penyakite wis tak pindah nyang kene. Saiki dibayare pinten naming gangsal yuta umpama. Penak men gitu. Itu sudah dibongkar bahwa itu pasti rekayasa palsu, tidak ada orang yang bisa mentransfer penyakit cara seperti itu. Nah, yang kedua tadi nomor Bu, sholatnya tidak diterima selama 40 hari. Maksudnya enggak diterima selama 40 hari niku ngaten. Nek ngono padha ora ditampa 40 dina tak ra salat wae. Memane gitu. 40 hari enggak diterima, tetapi dia gugur kewajiban. Ngoten nggih. Wajib mungkin salat. Ning gandeng kowe iki salat ning kowe isih percaya banget karo dukun, malah mendukung semua kegiatannya, kamu itu salatmu 40 dina ora ditampa. Ning kowe ora dosa, ngono lho. Sebabe kowe wis nindakake wajib. Ning nek kowe wis ora salat masih datang ke dukun, salatnya enggak diterima 40 hari, tenang-tenang mawon. Tenang wae ngaku ora salatnya kok dadak bingung. Sing ora ditampa apa gitu nggih. Nah, itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, kalau mendatangi tukang ramal nggih, atau paranormal atau dukun, tak cerita nggih. Kula niku bulan akhir sura wingi, akhir sura, akhir sadurunge sura niku, akhir besar. Kula njagong ten daerah Keposong, Bu. Pirsa nate midhanget Keposong. Keposong niku mbaya lali Taman Sari paling etan, gathuk kalih mundu, kalih tulung. Kula njagong ten mriku. Nah, sing kula jagongen adalah kula wis telat. Ning telat niku menahi jagongan kalau kagungan dalam suwe. Nah, dia itu ternyata paranormal atau penasihat spiritual. Lah, niku enten wong wadon ten mriku kalih ibune. Wong wadon kalih ibune sowan mriku. Anu Pak atau Mbah atau Mas. Kula nyuwun tulung anak kula niki wis usaha ikhtiar arep bebojoan, gandeng karo wong lanang bola-bali kok pedhot terus. Bola-bali ora iso nikahan. Alasane sebabe perkara niku enten-enten mawon. Bocah niki anak kula niki miturut kula kok enten aura yang menutup sehingga dia itu kok ora tau kasil ngoten lho. Kamangka kalau wong lanang ya pirang-pirang.
gonta-ganti. Kok ndelale ku eneng-eneng gawe ngantok ra iso lek nikah. Mbah, kula nyuwun tulung aura niku mang guang mang ilangi anak kula men lek ndang rabi lek nikah. Nggih. Saestu Bu. Ternyata hanya 5 bulan setelah itu cah wadon sing kalih ibu ini kau akhirnya nikahan. Lah lek kula nggih jagong ya nggon sing niku nikahan niku. Pengen pirsa mboten urutane piye kok iso nikahan. Kula kandhani nggih. Mungkin ngene. Lah nalika dheweke niku matur kalih penasihat spiritual niku wau, pripun kula nyuwun tulung. Nggih, kula tak mlebuten ruang apa jenenge? Ruang meditasi, lebet ruang meditasi delit ya. Bareng mlebu delit terus dheweke metu. Nggih, pun niki pun ketemu perkarane, pun ketemu sebabe, pun ketemu jalarane. Nek niki mengke dilakoni anak jenengan mesti gek ndang rabi, gek ndang nikah. Kula jamin. Wah, lah napa niku Mas? Sing penting jenengan wong loro gelem nglakoni. Gelem nglakoni napa mboten? Lah napa niku? Nek niku saged enteng nggih kula lakoni nggih. Niki apike putrane jenengan iki tak rabi wae. Yakin kula mboten dongeng lho, ini cerita betul, itu masih sedulur kok. Lah pripun? Lah kula terus cerita, lah kok kowe ngono piye Mas? Lah kula niku gathuk karo wedok islawe Pak, ora dadi. Lah kok ana wong mara njaluk tulung. Wis iki anggere jenengan gelem tak rabi, wis mesti rampung perkarane. Ora bolu perkaramu, perkaraku tok ya rampung. Terus nikah. 5 bulan kemudian sing putri kula nggih kula tak pikir riyin. Sampai rumah dipikir-pikir dipegalih. Ning dalam waktu mikir niku bocah niku telepon kalih Mbak Yuni sing ten Medan, "Mbak, aku ketok arep nikah ngene-ngene." Mbak Yuni kesusu langsung digaweke lamaran komplit digorono. Isih 5 sasingkas kok, Mbak. Wis men disinggahke. Ternyata akhirnya menikah. Ya rampung wong sing nikah ya dhewek. Tapi 2 masalah selesai. Nggih. Nah, kemudian yang keempat, kalau mendatangi tukang ramal, mendatangi tukang ramal untuk bertanya sebuah maksud untuk menguji, untuk mengujinya itu diperbolehkan. Tetapi kalau datang untuk mempercayai itu dilarang. Bahkan bisa sampai pada derajat kafir, sholatnya enggak diterima. Semua bentuk perkara-perkara seperti itu bahkan ten KUHP diatur loh. Barang siapa yang memperjualbelikan barang-barang yang diyakini mempunyai kekuatan gaib itu diancam pidana loh Bu, ten KUHP. Nanti coba dilihat. Sebab terjadi penipuan banyak sekali nyuwun sewu. Kalau orang itu yang dipikirkan masalah-masalah seperti itu terus, maka setiap hari yang datang urusannya seperti itu. Enten kol buntet merah delima rantai babi. Napa meleh, Pak? Nggih. Nek rantai babi niku dienggo napa, Bu? Kol buntet niku dienggo kekebalan ditembak ora apa-apa. Terus ilmu penglarisan, pengasihan, pelet dan sebagainya. Lah niki persatuan dukun se-Indonesia baru mau mengancam karo si sapa wau Bu? Persatuan Merah akan dilaporkan ke polisi. Persatuan dukun se-Indonesia melaporkan Marcel ini ke polisi karena gara-gara dia job mereka menjadi sepi. Saat ini komentarnya orang-orang gimana? Lah kepiye kok dadi sepi? Wong-wong domoro nyanggenamu njuk penglarisan sampe iso menehi kok kowe dhewe sepi piye? Nggih ta. Dukune protes aku dadi sepi jobku.
Lah wong kan do marane nggonmu njaluk penglarisan, kuwi menehi rono-rono kok kowe dhewe kok sepi. Mulai enten wong adol pring pethuk barang nggih. Wong adol pring pethuk dijual pring pethuk. Ini bikin kaya. Bikin kaya tidak keputusan rezeki, bikin makmur hidupnya. Dijual karena butuh uang. Lah kok didol mergo butuh duit. Ning sing didol kuwi perkara sing marake sugih. Kira-kira pripun? Dijual, ini khasiate napa? Khasiate niki marake sugih, marake makmur, rezekine sempulur. Lah kok tok dol, aku ora ndek duit. Lho, kira aneh gitu. Aku ki butuh duit ngono tak. Nah, para ingkang satu kinurmatan, nah kita sebagai umat Islam harus cerdas memiliki prinsip ya, prinsip yang benar. Bahwa apa yang diajarkan oleh Rasulullah itu rasional. Tetapi perkara-perkara yang gaib itu kita tetap harus percaya karena perkara yang gaib itu memang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan sebagai manifestasi kita orang beriman harus percaya kepada hal-hal yang gaib. Tetapi yang tahu perkara-perkara yang gaib itu la ya'lamuha illa huwa, hanya Allah yang mengetahui. Dan ini sedikit yang diberitahukan. Bahkan masalah ruh, wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Sedikit diberitahu. Kalau enggak diberitahu orang itu enggak boleh nafsirkan sendiri apalagi perkara yang gaib. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami tansah pinayungan Syekh wilasanipun Gusti nggih tinebena saking perkawis-perkawis ingkang njalari kita sedaya kepleset datang kesyirikan, kepleset datang perkawis-perkawis ingkang dipun awisi Allah Subhanahu wa taala. Semoga sarangan kita tidak akan nyuwun dumateng Gusti Allah ala hadhihi niyah wa likulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin hamdasy syakirin hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka syihatan wa afiyah wa na'udzubika min kulli maradin wasyakamin. Allahumma inna nas'aluka syifaan min kulli da'in wa syifaan min kulli syakamin wa syifaan min kulli maradin. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban rizqan hasana rizqan mubarakah. Ya Allah ya Rabbi duh Gusti Allah, mugi wonten kepareng paduka paring sehat dumateng kita sedaya dinebihnya saking sakit saha sakit. Mugi panjenengan paringi sakit dumateng kawula Gusti Allah, mugi panjenengan paringi gampil sehatipun, gampil mantunipun, gampil tambanipun. Duh Gusti Allah mugi paduka paring rezeki dumateng kita sedaya, rezeki ingkang kathah manfaat barokah. Menawi rezeki menika taksih wonten nginggil jenengan andhapaken ya Allah. Menawi rezeki menika taksih tebih jenengan caketaken. Menawi rezeki menika taksih wonten lebet jenengan dalaken. Menawi rezeki menika samar-samar panjenengan halalaken duh Gusti Allah. Duh Gusti Allah mugi paduka saya akan perkawis donya kawula. Awit wonten ing alam donya menika kita gesang bebrayan. Mugi paduka dadosaken sae urusan agami kawula. Awit agami menika minangka gegebengan. Mugi paduka dadosaken sae urusan akhirat kawula. Awit injih namung dateng akhirat menika kita sedaya badhe wangsul. Mugi paduka dadosaken gesang kita menika minangka sarana nambahi kabecikan, nambahi ngamal. Mugi paduka dadosaken kematian maut menika minangka sarana istirahat saking samukawis kemaksiatan ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin
Alhamdulillahirabbil alamin. Cicir cewetipun nyun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.